wa khalaqalakum ma fil ardi jami'an ala ko nga feŋo be dadali janne woto feŋo be dadari mu be larina de say katole ba fintindi la say nga mun katale ke pour ka fen dadari mu fintindi na imaja ay munefo ako wa anzala minas sama'i ma'an woto imaja ni ala dani jinyinin sadal e ko jalabe keri nga ala dani wo jiyo kanali bawo munamu atele ka jiyo bondi na santo nga ala dani na firi feŋo le beteya ala bo kelale fa akhraja bihi samarati rizqan lakum imaje ala dokuo akawole fonteli bari mente ala la dokuo de ngole di ala la ngayo dokuo kenyenga duala kan ate jabila ate jabila de ninani salisia be ninani duwa balu be mo fi ngulu telefono kilimfula do ala duwa minute lul wala fa onka siya kontondiro famati aduale ate jabila kadum nka menduwa ma demonstrate e kamen duwa membe ala bulu wo duwa bari membe fang bulu ni ala dani wala taw jabile say nga bodo munemu daliloti sefa mbe folo la Senegal ni bangu kono do mbe folo la je janne mbe futala sefa France sefa Senegal Guinée Bissau Mali kada fo Burkina Faso Chad nay Niger kada fo je sefa banko lu mbalum ye sefa dada kabiri 1945 français sefa dada sefa yalo ne CEO wolom sefa CEO CFA wolom sefa CFA akotodu sefa fan kotodu 1945 français men da o fara 1945 nim betema français fa la kodo falin signa jol bari anisa e bangu konondo yole muda Afrika menka sefa do kabiri 1945 fokana bitema bangu sailom konondo nyawmu Guinée Bissau ledi melie fandi France ya ko dolon wala mu si avec loring munela wala colonialisme ti e colonialisme lonne comme ka nyi nyandi arabu e angale kamalla wala ko do munyinti joyandiro ya mel joyan e colonialism component of the former colony of France in Africa. Sefa wala mu ngamolu meli joyandi Africa Faransi molu meli joyandi Africa yolle dem kodola pour yo kodo samba ndemalon biribe kodo nyi say na fo iba fola le français la wato men na fo nembangu konon tol bela mansa ke ol meli yo sign membe saverin kodo bala ko akoto mu nyineti ndemalon foye ma fali bang ko na jongolu meli yalon ko be Africa France la jongolu meli be Africa mbolle dengal nim kodola wolom CF8 A stand for Africa, F stand for France, C stand for colonialism. E bankol meli colonies Africa wole France colony produce ka wole kabiri 1945 wo colony dalido membaka wolom nyintiko banku la kodo nying ibida safe la France le ila banki betara France le o ni sulata million tallulle la je misalo kamala o million tallulo nying ni bata la be million taworo le jola taw million kilum me bala la ka kamunta ko don torolom France le botal woning ngali mara me billion kemelulo dollar to walta kilindi de 500 billion me yalongo sawosan Senegali bole jola Mali bole jola Burkina Faso bole jola nimbangu sayo be bole jola
woni wona kilindi de bari fangala kodo ila banko mole men doku ibole tala bida karafa la france banko le kan ni ba tala je be don to la ko tanke ni ba jola le fel laka o be ko la sawo sai kade kunjo o mol ko ikata wole duwa ala yo duwa muta ala ma fuare abala ala mansula min to ngano nyininka ala so duwa jabi wa fo dalilo mu ala talit Senegal mori bu musiata nyawonya Malini la nyisrifu jamalu be Burkina Faso ni la nyimbe Niger banko kan kafiro tije ibe kafu nyoma duma o juma kadua ala ta jabila mbebe fala fuare ya kono janne kadu munamu ala nyaay silo la silo be lari mbele itaran silo inyaayo jele sa en ka fuare ya juma la dani ala bulu ko ala enso ajoma fonga ala le tonye nga ala le tonye sa yalon ko ni eko men kana dunten eko pour Africa West Africa bebe denna kodo men na ka samba eko ni yalon ne français campagne o kele kanyim banku konon dol be campagne kaje ko sa mballa sefa dula jele nga kodi kuta do di alla yo to la yo fanan to la école la anini école do mankiliya bari o se o kodi kudo nyim france be men dale pasento la karola banku talulu ibole di la france la je Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wo molugo ye bunya ite mela economy marano ite kantete la dunia kono londite te bulu dunia kono ite manne fam bunya dunia kono ite ko moli ite bunya ase kolea wota kela bari say ni ndenga mira ko ni afrika no lu mankum afrika e nyanda jigila munela ko wala mum famali yati mo mondi ike siso konkon e famale yala say nga nyoni ni ka fo afrika no lu be comfortable in Africa kono le ba handi wala din nandi resistim dobi je na tata kan tubabu duja wala ngaja kita mo kam memo Africa nodi nga faele koy munya kadu janne fisia de fama yati yake la jang wala fisia da ye doya jang wala fisia da ye lipa jang wala fisia da Africa e fama ya ila koda ko ni wulu banko ye lipa je te kuno la je namira wole be kiri nena la tubabu du fanna dol to jang nimmo fi wala moyte e boga dunje e kam même foy wala moyte dunna jang bari be dunno la je nyaadi le foni ni tubabo nata wole be te dundi la wodin kirato tubabu du jang o tubabu du jannet bari sa ngamira na banko fanan ka wole be je na banko dolu kan mfawal la banko ka wuluta banko mengan kanna banko passeport memuta mbulo kono modo ena me yalon ko banko passeport tabulu wena tambinte nya do mfawal la banko kan ay nan dundi no dulato da me yalon ko tebuka dun no mfanga eje e ko moli e bunya woli be bunya la nyini kan dunya bulu abe bola min tole fali amira ko nyim bebe diare alaye mo be buso tubaw karanni wala buso ala be mbele busalala mori lo muyti bang wali le moyti bang ala be busala be fala afrikale nindoya nimmalo nin kunjimo dunia dawda bawo meli benye santo wala tentel kumul wulindila wala tentel kumul wulindila yena yefindila banko kam wolle bete yaayindila itela fita fengo fenna wolle bete yaayinda ke o fengo ditela ifanga la banko ka mo kilum le binete ya indi le la banko kan ko fengo dino etla wala ke futani no palaso e bojela afrika le tajala banko dula ale ko waydiya ala ayadiyanna ala to kela bari ngaje facebook ngamera na hotel bada la dingira do bije mo fiŋul buga futa je Gambia fa video ngaje mo bota jang atata jana la dimbali ikaye te futa la je studio dili yalo ni ikaye te futa la jang jamuna mu tubabo le kana jang anda hotele jole abe sabatiri njele bar saate nyanta mabo la folo tubabo le kuje afanga la banko kan ni bota jate ina taje wo moko ate bunya molu nyako wo moko ate men duwa we muta alabulu ila suya e fata wala
africano ya manka yati wandi ya fola bangala africano lafta wandi yale la katambi fangolu yala fola bangala africano lafta kasabati bandi banko le kan katambi la banko le kan femma sabu africano fangol damma ale mello ndali nyato walta la makatolu bayla walta la makatolu bayla kado ni be mo la do kula ite bole la do kula atoli amira woli bentel la do kula ite la do kula wal dentel la do kula bi dunia kono amandara ke gan nation kilinna ite nation kilingela africanol ya muta ya video ka la bisiro kam fo kafa mo fi wala be ke ka wolela mo fi wala wala dinan ni ngam fonko ning alikiyama lolu man soto ning ala man soto alikiyama man soto jahannama man soto kito de kala alikiyama mo fi wala alla dunia balu ke dal bulu zeroti anin nimiso me yalo ko dandulata nin ala te keri membe tilinam membe tilinam molu tema ka kito te molu tema mo fi wulu ndel labalu ke tambulu zero ta nin ni ku yanen balafa bari ni alikiyama lolu mansoto mo fi wulu ndel labalu ke tambulu ni ku yati anin balafa bari ni arjat jahannaba mansoto tonyen dunglete fanje dimba kono meliye tonye roke mo fi wulu ndel labalu ke tambulu balafate anin nimiso bari ko naman soto lam naman soto lam fem saba wala africano ke jongoti andum bo fulani wala mu menga ke kono africano mamarala kongo to ka ke jongoleti fo janni lumennabe fala andum konko nene te bolala kongo to ka ke jongoleti bari ni londo te mobulo abe kala jongoleti fo janni dunia ka ban annete londo soto no la ka fam bondi joya kono bari nin nente mola fo wandi new abe kala jongoleti atabe balula wala kono wandi new le betarala fo danni lumennabe dankula mari wala ni mangudu sabo abe lari africanol doraneka africanol kono be juma lebulu wandi walle balke la jongoluti alfama la banko kam bawo munamu e kono la mu yeke jongoti folo africa mala ila fonko e mawlay hakilo to ko adama dum kono le kake joyati wodali nga kono la kuo kele fangba nga foro ya wala woday boje moneka adama dum ke joyati wala muy newo be jumal le bulu madama newo mo le bulu itebe kala jongoleti wo molu kono fo jannin ala taala be dunia kala nyame o dali nga kele nga newo bondi molu bulu wala muy la kamati ila kamati den koy newo dron wala muy la kamati mune bal bulu kanju mal bal ngamela arabu kangolom naliko education albe tubabu kangolema naliko talabul ilm albe arabu kangolema wolu tali kala fenti azigeno kumoni mbuga diya mole bari billahi wallahi tallahi harinte kering mol ba fala basire nyim fole alla nyaato tante arabu kango bala alla nyaato tante tubabu kango bala ala enne maki afrika e ma jali kafo nyoy ko angaleli kilale duwata woli wa hadiso moje da numbuga moy mola kawandi lala de nko moy afrika le ko angaleli kila bari sa bismillah for the sake of agreement kilale duwata way ay jumal le danka fayndo le dank bawo angaleli nyabo la barakari ne say mbode na kila la ko kila le duwate say jumale danka na duwata jana man na man del dank duwaman duwante li man danka fanande say munen del barakanta yandi mbole la considero to ngajibe ko munen del barakantan yandi bari ko kunde aliyala alal kan sallahu se basira nga duwadro duwate jabila kantu alate barakande lay fon le be fam barakande lay juso duy fan ngamira sai ne fonni njogota diamula media to be nyaaje mfawal la Gambia banko kan mfawal la banko kay Chinese o leke bute Africa na banko kan sai ba fola jumale mensi la makato bay ila banko kan Chinese o e bute afama la banko kan kuma nono je iko jande yati mbatu ngamunya ngasabari yene la banko kan ay bute je ake bute munela e kono la kuo ake bute munela e hakilo la kuo londo le table
ake bute munela nende te la tete kuma fono la mobe men mutanola e kali bute nyine halali fa la banko kan andun kada nyi suma Gambia dam malade Afrika banko be na manke Rwanda ti bi abeka ju fara la banko kan ti afato bu kateji Allahu akbar Allahu akbar Chinese dimu bute la ala do kulula atakela tubabo ta nyon tubabo butela ala do kudla de kela bari tubabo buga nyol la fi jambari ka bojane ta afrika yenju faraje bawo munamu ko yo damma e fasale ka bonan tubabo du damma e fasale ite su ku keno la afrika kute bolaje ngamira serungo français le boda angal e france jang gambia dinno sanji tanni worowula ayole kono maje ka reb ya samba polisol ya muda dron kuma boda nan sado ko alabula ya bula sayda nan france nin gambia dingle yo kay be soro na sanji tan kela life be tinya bari mo ko wala bina bo kela ji ay diala bawo munamu ndol mu molle tati ndol nene de buñala bawo mam buña kuñini alabu ngalo duwale kan duwata bola kadum duwa kunte Chinese ole kabonan China ay Gambia dinglu bute mfamala imaje kewoni ko nyaadi ko Chinese o kale ko nyimu sorolet wala mu fentale bulu alla mansa kunda mali samano China mansa kunda mbali so kanyina la kamala dan mbali so la mbali jufara la kanne fanan mbali bute la kanne nga Paul Kagame moy ay safero ke Chinese mo tang ani woro ayole deport kabo Rwanda banko kan kata China ay ka jamenke ako Afrika nene te colonies la kotenki Afrika nene te mudala komi jongolu kadum Afrika mo Afrika diwi tati nga I deny that I don't agree with you niko Rwanda nene te colony la nsonda niko Rwanda nene te kela mola jonti nsonda